معنى أن نكون من معلمي القرآن أنه اصطفاء من الله، وأن هذه نعمة إن لم نشكر الله عليها يأخذها الله منا. الله سبحانه وتعالى يقول: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم. إذا نحن نقول خلاص أنا لا أريد أن أعلم القرآن، سيأتي الله بأناس يعلمون بدلا عنك، لا مشكلة، لكن أنت الذي تخسر ليس الله. أنا لا أريد أن أحفظ، لا بأس، سيأتي أناس آخرين يحفظون أفضل منك، سيأتي الله بآخرين. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. إذا لابد أن نفهم هذا الأمر جيدا، أن الله اصطفانا فنحمد الله على هذه النعمة ونقدر الله حق قدره ونشكر الله أن جعلنا ممن يتعلم القرآن ثم يعلمه بعد ذلك. Kita mengajar Al-Quran, insya Allah ada sebuah kenikmatan yang khusus dari Allah SWT dan ada sifat. Andaikan kita mengajar Al-Quran kemudian sebuah kaum itu enggak mau, jangan putus asa. Fa in tawallau yastabdil qauman ghairahu. Andaikan kita mengajar Al-Quran kemudian ada orang enggak mau, pasti akan Allah gantikan kaum yang lain untuk mau mendengarkan ucapan kita dengan ajaran kita. Maka jangan putus asa ketika mengajar anak-anak kelas 7, kelas 8 halakode, enggak bisa putus asa, jangan. Nanti Allah akan ganti yang lebih menyenangkan kepada antum untuk semuanya. Seperti itu. معنى أن تصبح معلما للقرآن أنك أصبحت بنظر الناس تمثل القرآن، فإذا أخطأت قالوا انظروا حافظ القرآن، إذا وقعت في معصية يقولون انظروا معلم القرآن، لا يقولون انظر سعيد، انظر محمد، انظر قاسم، لا، تصبح بنظر الناس تمثل القرآن. انظر حافظ القرآن ما شاء الله ماذا يفعل، انظر معلم القرآن ماذا يقول. فأن تصبح معلما للقرآن الناس ينظرون إليك أنك قرآنا، فربما يكرهون القرآن بسببك إذا كانت أخلاقك غير جيدة، لأن بنظرهم أنت كأنك القرآن. فلا بد أن نفكر جيدا أيها الأحبة، نريد من الناس عندما ينظرون إلينا أن يحبوا القرآن الذي نحمله، أن يحبوا القرآن الذي نعلمه بحسن أخلاقنا وتعاملنا وطاعتنا لله قبل ذلك. نعم. Ketika kita menjadi pengajar Al-Quran, maka kita menjadi cermin, contoh kepada orang-orang luar. Itu lihatan pengajar Al-Quran. Jika kita melihat seorang maksiat, pasti orang akan bilang itu lihatan guru Al-Quran. Nah, maka dari itu kita sebagai pengajar Al-Quran itu sebagai contoh orang-orang di luar. Maka jangan sampai rusak diri kita sebagai mu'alimul Quran dengan perbuatan kita, dengan akhlak kita. Loh, kok pengajar Al-Quran seperti itu? Maka jangan seperti itu. Kata syekhnya, pengajar Al-Quran itu menjadi contoh dari orang luar. Ketika ada orang luar melihat kita, oh ini loh pengajar Al-Quran. Dengan melihat kita sebagai guru Quran, maka orang yang lihat akan tersentuh, akan langsung mengambil faedah. Oh ternyata kita bisa ngambil ilmu dari guru Al-Quran. Itu. Ya, maka dari itu sebagai guru Al-Quran kita harus memperbaiki akhlak kita, karena kita sebagai contoh orang-orang di luar, sebagai cermin masyarakat di luar. ولا بد أن نفهم أيها الأحبة كما قال العلماء أن المؤمن في يوم القيامة ينظر إلى جبال من الحسنات
فيقول يا رب أنا كنت أعمل خير في الدنيا لكن ليس كثير هكذا، لا أظن هكذا كاملا، فمن أين هذا؟ فيقال له بسبب أن كثيرا من الناس أحبوا الدين بسببك ففعلوا الخير فكان لك مثل أجرهم. ويأتي أو يؤتى بآخر فيرى مثل الجبال من السيئات فيقول يا رب أنا كنت عاص في الدنيا، نعم، كنت مقصر في الدنيا، نعم، لكن ليس هكذا، لا أظن أن كل المعاصي صارت هكذا كثيرا جدا. فيقال له لأنك كنت قدوة لغيرك وجعلت كثيرا من الناس يكره الدين ويكره القرآن ويكره الطاعة فترك الطاعة وترك الخير فكان لك جزءا من وزرهم لأنك كرهتهم بالقرآن. فيا أحبة لابد أن نفهم هذا جيدا. نحن قد نعلم في الحلقة في المركز 50-100 طالب، لكن ربما نتعامل في الخارج مع 200. نجعل الذين نعلمهم ما شاء الله نعطيهم معلومة والذين في الخارج نجعلهم يكرهون القرآن. نأتي يوم القيامة ونحن 0. لماذا؟ علمت 50 وجعلت 100 يكرهون القرآن، كيف هذا؟ لا يوجد فائدة إذا. لأن دائما نفكر لا أريد أن أكون سببا في أن الناس يكرهون القرآن وأن الناس يبتعدون عن الدين بسبب أخلاقي وسوء تعاملي. نعم. Nanti ketika di akhirat ada seseorang itu diharapkan pahala yang begitu banyak seperti gunung. Kemudian Allah berkata pada hamba tersebut, hamba, ini adalah pahalamu. Kemudian hamba tadi bilang, ya Allah, saya sepertinya nggak amal sebanyak ini. Apa sebabnya? Gara-gara dia menjadi qudwah, menjadi contoh. Ketika dia menjadi contoh kemudian disebarkan kepada orang lain dan pahalanya mengalir kepada orang tersebut, maka dari itu dia mendapat pahala yang banyak. Sebaliknya ada orang ketika di akhirat ditampakkan kesalahan begitu banyak, kemudian dia berkata kepada Allah, ya Allah, saya sepertinya nggak bermaksud sebanyak ini. Iya, gara-gara kamu menjadi contoh yang kurang bagus, kemudian dilihat orang lain dan tersebar orang-orang luas, dosanya ngalir kepada kamu dan terus bertambah kepada kamu sampai menumpuk seperti ini. Maka dari itu kita sebagai guru Quran jadikan akhlak yang bagus, contoh yang bagus, supaya nanti ketika di akhirat kelihatannya kita amal sedikit tapi nampak pahala yang begitu banyak di akhirat. Jangan sampai sebaliknya, kita menjadi guru Quran tapi akhlak kita sayyi'ah, akhlak kita mazmumah, kemudian dicontoh orang lain, dicontoh murid kita, kemudian murid kita di luar dicontoh orang-orang luar, maka ngalir dosanya itu kepada kita. Ketika di akhirat melihat kesalahan kita begitu banyak, padahal kita nggak ngamal seperti itu. Seperti itu. Ketika di akhirat orang bisa melihat pahalanya begitu banyak gara-gara amal sedikit karena dia orang bagus. Ketika di akhirat ada orang lihat salahnya banyak gara-gara dia menjadi contoh jelek bagi orang lain. Assalamualaikum. أيها الأحبة، طلابنا لا يتعلمون منا في الدرس فقط، يتعلمون من لباسنا، يتعلمون من كلامنا، يتعلمون من مشيتنا، يتعلمون حتى من مواقعنا هنا في واتساب. الأستاذ ماذا يصنع في الخلفية في واتساب؟ هو يفعل مثله. الأستاذ في يوتيوب ما المقطع في اليوتيوب الذي يفعل له شير أو لايك؟ إذن هذا صح لأن الأستاذ يفعل. إذا لابد أن نفهم هذا. تعليمنا ليس فقط في الحلقة أو في الدرس، في لباسنا، في كلماتنا، في مواقعنا، في رسائلنا. ولذلك مما يحكى أن الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله كان في درس عام، درس فتوى فقه، وسأله أحد الطلاب بعد صلاة العشاء كان الدرس: شيخ، ما حكم تحريك الإصبع في التشهد عند قول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله في التشهد الأخير والوسط؟ الشيخ قال له: سنة. عند التشهد عند لفظ أشهد أن لا إله إلا الله أرفع فقط،
في الآخر يكفي هكذا تستمر. ثم هو يقول له: شيخ، لكنني أنظرك في صلاة النافلة لم تفعلها. هو ينظر، الشيخ ربما نسي، إنسان، هو لا يسأل للمعلومة، لا، هو يسأل لأنه ينظر شيئا. فالشيخ يلتفت إلى الطلاب ثم يخبر: يا أبنائي، لباسكم فتوى، كلماتكم فتوى، حركاتكم فتوى. أنت قد لا تفتي كلمات، لكن عندما ينظر لباسك هذا فتوى أن هذا صحيح، عندما ينظر رسائلك هذا فتوى أن هذه صحيح، من غير أن تخبر أنت له. إذا لا بد أن نفهم هذا. طلابنا يتعلمون منا كل شيء، ليس فقط في الحلقة. فكلماتنا فتوى، إذا نختار كلماتنا. لباسنا فتوى، إذا لا بد أن يكون اللباس الصحيح. مواقعنا ورسائلنا وخلفياتنا في مواقعنا فتوى، إذا لا بد أن أضع فيها فائدة حتى يعتاد الطالب أن هذا هو الصحيح. نعم أستاذ. Pengajaran kita bukan cuma pengajaran dan pembelajaran di halaqah pengajaran Quran secara resmi, tapi baju kita itu adalah pembelajaran, gerak-gerik kita itu juga pembelajaran, dan apa yang kita lakukan dalam ya seperti HP ini juga pembelajaran. Contoh kita mengelek sesuatu yang nggak bagus, kemudian murid lihat, itu menunjukkan, oh ternyata guru saya seperti ini, berarti itu bagus, padahal itu nggak bagus. Karena kita sebagai contohnya para murid, gerak-gerik kita, tingkah pola kita itu dilihat sama santri, dan itu menjadi hal yang bagus karena kita sebagai guru Quran. Pernah seorang Syekh Utsaimin pernah beliau mengatakan bahwa menggerakkan jari ketika tasyahud gini, ya, beliau mengatakan hukumnya sunnah. Kemudian si tolib yang tanya tadi itu lihat, Syekh, tadi saya lihat ketika Anda sholat sunnah kok gak gerak-gerak gini. Langsung dia berbalik kepada muridnya bilang, ya benai, libasukum fatwa, bajumu itu adalah fatwa. Langsung dilihat sama murid, wa harakatukum fatwa, dan gerak-gerikmu itu juga fatwa. Nah, maka dari ini, dari contoh ini, bahwa murid itu langsung melihat kepada seorang guru. Perbuatan guru yang mana kita sebagai guru Quran itu sebagai fatwanya seorang murid. Apa yang dilakukan sama guru pasti insya Allah dikatakan baik sama murid. Oh, guruku saya ngelek ini, nulis status ini, oh berarti itu bagus. Maka dari itu kita harus waspada, harus pintar-pintar apa yang kita perbuat, tingkah pola laku kita harus kita jaga. Karena semuanya akan dilihat sama murid, dan itu menjadi fatwa seorang murid kepada guru. معنى أن تصبح معلما للقرآن أنت بين خيارين اثنين، لديك أكثر من خيار. إما أن يكون تعليمك للقرآن سببا لرفع درجتك في الدنيا وفي الآخرة، وإما أن يكون تعليمك أيضا للقرآن سببا لأن تكون أول من يدخل النار. نسمع كثيرا في المحاضرات النصف الأول، شيخ، خيركم من تعلم القرآن وعلمه، يقال لقارئ القرآن اقرأ وارقى وارتقي ورتل، أهل القرآن إن لله أهلين من الناس، أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. الأحاديث في فضل، نعم صحيحة ليس خطأ، لكن يوجد نصف آخر. هؤلاء أكون من خير الناس متى؟ عندما أعلم الناس بعملي ليس بقولي، عندما يكون تعليمي لله، عندما يكون القرآن بالنسبة لي هو عمل، كان خلقه القرآن، كان قرآنا يمشي على الأرض. إذن نحن بين خيارين، إما أن نكون من الصنف الأول، وهذا يحتاج صبر، هذا يحتاج عمل، هذا يحتاج إخلاص، هذا يحتاج طاعة، هذا يحتاج دعاء من الله سبحانه وتعالى للثبات، وإما أن نكون من الصنف الثاني سنذكره لاحقا. نعم أستاذ. Ketika kita mengajar Quran itu akan mendapatkan dua bagian, dan dua bagian pilihan kita. Pilihan pertama bisa mensaadahkan, menselamatkan kita dan bisa masuk ke surganya Allah SWT, selamat di dunia dan di akhirat. Yang kedua adalah bagian di mana kita akan celaka di dunia dan di akhirat. Tinggal kita nanti milih.
Milih yang selamat atau yang celaka? Yang mana selamat itu harus kita tawakal kepada Allah, takwa kepada Allah, mengamalkan apa yang kita ajarkan. Itu yang pertama. الصنف الثاني الذي لا بد أن نحذر منه، لا بد حذار، وهو حديث النبي صلى الله عليه وسلم: أول من تسعر بهم النار من؟ ثلاثة، ومنهم حامل القرآن حافظ القرآن، فيقول الله له: ماذا فعلت؟ قال: يا رب أنا حفظته فيك وعلمته لأجلك. فيقال له: كذبت، أنت حفظته ليقال عنك حافظ، أنت علمته ليقال عنك معلم ما شاء الله ممتاز. قد قيل، قالوا في الدنيا عنك حافظ، قالوا في الدنيا عنك معلم، قالوا في الدنيا عنك صالح، لكن في الآخرة من ينفعه؟ الله لا يدخل الجنة من يقول الناس عنه صالح، إنما من عمله صالح. الله لا يدخل الجنة من يقول الناس عنه أنه جيد، إنما من عمله جيد. ولذلك كان أول من تسعر بهم النار، ومن ضمنهم حافظ القرآن ومعلم القرآن. إذا كان تعليمه للناس ليس لله، إذن وأنا أعلم القرآن أتذكر هذا وأخاف، أكون في الدنيا ما شاء الله أتعب ثم في الآخرة أكون إلى النار، لا، هذا ليس جيد. لابد النية دائما أصححها، لماذا أعلم؟ ولذلك حديث أو أثر مقطوع وموقوف على أنس قال: رب قارئ للقرآن، رب قارئ للقرآن والقرآن يلعنه. لماذا؟ لأنه يعمل بخلاف ما يعلم، ويعلم ما شاء الله القرآن لكن لا يعمل به، إذن القرآن يلعنه لأنه لم يطبقه. فنسأل الله ألا نكون من هؤلاء، وأن نكون ممن يجيد العمل قبل القول. Yang kedua, kita harus berhati-hati ketika kita mengajar Al-Quran bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Kita mengajar Al-Quran tidak mau mengamalkan di dalamnya. Karena nanti ketika di akhirat, seorang tadi itu berkata kepada Allah, "Ya Allah, saya sudah menghafal Al-Quran." Kadzabta, Anda bohong. Saya sudah menjadi qari Al-Quran. Kadzabta, Anda di dunia menghafal Al-Quran biar dikatakan hafid. Anda di dunia menghafal Al-Quran biar dikatakan menjadi seorang hafid. Dan Anda ketika di Quran baca Quran biar dikatakan qari. Maka Anda semuanya bohong. Masukkan dia ke dalam neraka. Seperti itu. Semoga kita terjauh dari sifat-sifat seperti itu. Bahkan sebuah riwayat yang maktu dari Sayyidina Anas, rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Berapa banyak orang yang membaca Al-Quran, Quran itu yang melaknatnya. Yang laknat tambah Quran. Rubba qari'in lil Qur'an wal Qur'anu yal'anuh. Berapa banyak orang yang membaca Quran, Qurannya yang laknat kepada orang yang baca tadi. Allah gak masukkan orang yang soleh kepada surga, tapi perbuatannya yang soleh. La yadkhulullahu as-salih al-jannah walakin amalu salih. Wa la yadkhulullahu an-nas al-jayyid walakin amalu jayyid. Allah enggak masukkan orang yang soleh ke surga, tapi amalnya yang soleh. Allah enggak memasukkan orang yang bagus ke surga, tapi amal yang bagus itulah yang membuat dia bisa masuk ke dalam surga. لذلك ينبغي علينا أيها الأحبة هذا السؤال دائما نتذكره، هذا السؤال: من نحن عند الله؟ دائما نفكر هذا، ليس من نحن عند الناس. عند الناس ربما أستاذ، عند الناس ربما شيخ، عند الناس ربما قدوة، عند الناس ربما صالح، عند الناس ربما فاهم، عند الناس ربما حافظ، عند الناس ربما عالم. لكن أنت ربما وأنا عند الناس عند الله ربما عاصي. مكتوب عند الله ربما كذاب، مكتوب عند الله ربما إنسان دائما يعطيه الله نعمة وهو في المقابل يفعل معصية. إذن دائما أنا أفكر من أنا عند الله، لأن كثير منا خلاص هو يفكر فقط ماذا يقول الناس،
يقول الناس عني أستاذ، يقول الناس عني شيخ، يقول الناس عني قدوة، خلاص أستريح، لا أفكر كثيرا، أفعل معصية وأستمر، لأنني أنظر أن الناس ما زال هو ينظر إلي أنني قدوة، ما زال هو ينظر إلي أنني صالح، ما زال هو ينظر إلي أنني حافظ، وأنا استمر معصيات. لماذا؟ لأن الناس الحمد لله كلهم يذكروني بخير. أستاذ، من أنت بنظر الله؟ الجنة والنار بيد الله ليس بيد الناس، وهو من سيدخلك النار إن كنت عاصيا، وسيدخلك الجنة إن كنت مطيعا. فدائما نفكر من نحن عند الله subhanahu wa ta'ala. Nah, kita sebagai guru Quran harus berintrospeksi kepada diri kita. Man nahnu indallah, siapa kita di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala, bukan man nahnu indan nas. Mungkin di hadapan manusia kita orang pintar, mungkin di hadapan manusia kita seorang ustaz, mungkin di hadapan manusia kita seorang yang hafil, tetapi di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala kita kadzab, kita pembohong. Di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala kita asim, kita seorang pemaksiat. Karena yang masukkan ke surga neraka bukan manusia, tapi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang masukkan kita ke surga, dan Allah lah yang masukkan kita ke neraka. Maka kita harus selalu berintrospeksi kepada diri kita. Man nahnu indallah, laisa man nahnu indan nas. Sallallahu alaihi wasallam. أيضا أيها الأحبة، مما ينبغي لحامل القرآن ولمعلم الناس الخير 4 شروط كما ذكرها الله في كتابه. الشرط الأول العلم، ولذلك كان أول ما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ باسم ربك الذي خلق. فينبغي لمن يريد أن يكون معلما أن يكون لديه علما فيما يعلمه. هذا الأمر الأول، وهو مهم جدا. الأمر الثاني العمل، ولذلك كان بعد سورة العلق نزلت قم الليل إلا قليلا. أولا تعلم يا محمد، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. ثم بعد ذلك العمل، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. إذن أولا نتعلم، ثانيا عمل، قبل أن نبلغ للناس. هكذا الترتيب، ثم نكمل إن شاء الله. نعم. Kita sebagai pengajar Al-Quran harus mempunyai 4 syarat supaya dikatakan pengajar Al-Quran yang bagus. Yang pertama adalah al-ilm, ilmu. Karena yang pertama kali Allah turun kepada Nabi Muhammad adalah surat Al-Alaq, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Kemudian yang kedua adalah al-amal, mengamalkan apa yang sudah kita ketahui. Setelah Allah menurunkan surat Al-Alaq, Iqra', kemudian suruh qumil laila illa qalila, untuk mengamalkan apa yang sudah diketahui dengan turunnya surat Al-Muzammil, qumil laila illa qalila. Al-ilm wal amal. الثالث تعليم الأقربين، الولد، الأخ، الأم، الزوجة، قبل الأبعدين. ولذلك كان قول الله سبحانه وتعالى وأنذر عشيرتك الأقربين، وقول النبي صلى الله عليه وسلم الأقربون أولى بالمعروف، وقول الله سبحانه وتعالى لإسماعيل وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا. إذن بعد أن أتعلم، بعد أن أعمل، أنتقل إلى أن أبلغ للأقربين. الأمر الرابع تبليغه للناس. إذن هنا تبليغ الناس، مرحلة الرابعة. والدليل قول الله سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Kemudian yang ketiga adalah mengajar kepada orang-orang yang terdekat dengan kita, anak kita, saudara-saudara kita. Itulah faktor yang ketiga, adalah mengajar yang terdekat dulu dengan kita, anak kita, saudara-saudara kita. Karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa anzir ashirataka wal aqrabin." Beritahulah, ajarilah saudara dekatmu dan keluarga kamu. Itu yang pertama. Baru yang ketiga, yang keempat, kita mengajar kepada orang yang jangkauan yang agak luas.
wasda bima tu'mar wa'rid 'anil jahilin. Itu untuk faktor yang keempat adalah mengajarkan secara jangkauan yang luas. Yang pertama adalah al-ilm, yang kedua adalah al-amal, yang ketiga adalah mengajarkan kepada saudara-saudara kita yang terdekat, al-akriba. Kemudian yang keempat baru teman-teman atau jangkauan yang agak luas. Assalamualaikum. أيها الأحبة، سؤال Nah, لأنني أنظر يوجد من تكشف. طيب، سؤال تلاوة القرآن متى تكون؟ هل في الصلاة أم في الحفل إذا يوجد حفلة، أم في نفسي، أم في صلاة النافلة؟ متى يكون تلاوة القرآن التي يقول الله سبحانه وتعالى في سورة المزمل ورتل القرآن ترتيلا؟ متى يكون الترتيل؟ kapan baca Al-Quran? Apakah ketika sholat fardu, apakah ketika sholat sunnah, atau ketika acara-acara resmi atau acara-acara yang kita lakukan ketika di pesantren atau dimanapun? Kapan kita membaca Al-Quran dengan dalil Allah SWT, warattilil Qur'ana tartila? Monggo, siapa yang bisa jawab? Kapan kita membaca Al-Quran itu kapan? Di waktu kapan? Waktu yang bagaimana kita membaca Al-Quran itu? Monggo, bisa angkat tangannya. Monggo Pak Miftahul Haq. في الفجر فقط وفي جوف الليل. إذا أقرأ في النهار ليس ترتيل. أحسنت يا تفضل. لا بأس، أحسنت. هو أتى بنصف الجواب، لكن لا نخبر حتى استمع البقية. أحسنت. هو استدل بهذا نصف العلم لا أدري، ونصف الجهل يقال. نصف العلم لا أدري، إنسان لا يدري يقول هذا نصف العلم، ونصف الجهل الآخر يقال. تسأله ماذا يقال؟ أنه هكذا، يقال أنه حلال. من الذي قال؟ لا أدري، يقال. إذن هذا جهل شيخ، هذا ليس نصف العلم، هذا نصف الجهل. يقال وقيل وسمعت، لا بد دليل. قالوا ما الدليل؟ قيل ما الدليل؟ سمعت ما الدليل؟ نعم. Kapan baca Quran dengan tartil itu kapan? Ketika sholat, ketika haflah, sholat sunnah kah atau sholat wajib kah? Monggo. Kata beliau tadi di fajar atau di tulil, di nisfil lail. Kemudian beliau jawab siang hari apa baca gak tartil? Nah, kemudian beliau membalas apalagi? Kemudian jawab si penanya gak tahu katanya. Monggo Ustaz. عموم آناء الليل وأطراف النهار في كل وقت، وفي الخصوص في صلاة الليل. طيب، أحسنت. أنا أيضا. Monggo yang lain. Syekh Mujib nih. ما شاء الله. Kuliah. طيب، أحسنتم جميعا. الترتيل هناك فرق بين الترتيل والقراءة. قراءة القرآن نعم آناء الليل وأطراف النهار وفي كل وقت وفي كل ورد، هذا قراءة قرآن يقرأ، أسأل الله أن يأجره بكل حرف حسنة إلى 10، إلى الله يضاعف لمن يشاء. أنا أتكلم عن لفظ الترتيل الحقيقي في القرآن أو للقرآن لا يكون إلا في صلاة الليل، قيام ليل. ما الدليل؟ سنأتي بالدليل. الدليل هنا في قول الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. اقرأوا السورة من أولها. يا أيها المزمل قم. إذن هو يتكلم الآن عن قيام الليل. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. إذن الترتيل في الليل. ما معنى هذا؟ لأن كثير من طلابنا اليوم يفهم أن الترتيل هو في المسابقة. أنا أرتل ما شاء الله علي،
الترتيل هو أمام الناس حتى يقال صوته جميل، حتى يقال ما شاء الله مرتل. الترتيل هو تسجيل مقطع في يوتيوب، ما شاء الله أنا مرتل الآن، لأن الله يأمر بالترتيل. لا شيخ، اقرأ الآيات من أولها. الترتيل الحقيقي يكون في قيام الليل بينك وبين الله. أنت ترتل ليسمعك الله، لا أحد. هناك الترتيل الحقيقي. معنى هذا أن نربط طلابنا بقيام الليل، بأن يكون قراءتهم لله، ليس في حفلة ولا في مسابقة ولا في أمام الناس ولا أمام الكاميرا. لا لا لا، هذا ليس ترتيل. أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إذن تلاوتنا وترتيلنا هي لله، أما قراءتنا نقرأها في كل وقت، نسأل الله أن يأجرنا، لكن نعلم طلابنا هذا. ومن هنا قال العلماء هذه الآية دليل على أن كل متعلم للقرآن واجب عليه قيام الليل، واجب عليه قيام الليل. لماذا؟ لأن من أنزل عليه القرآن محمد صلى الله عليه وسلم الله أمره بذلك. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. ونحن كلنا مسلمون ونتعلم القرآن ونحفظ القرآن، إذن واجب أن يكون لنا من الليل وردا يوميا نرتل القرآن. قد نقرأ في اليوم 5 أجزاء، لكن نريد أن نرتل، إذن في الليل. هذا قراءة، في اليوم نقرأ، لكن أنا أريد أن أرتل، أريد أن أجود، أريد أن أحسن، إذن في الليل شيخ. جود لله بين يديه، وحسن صوتك وحسن تلاوتك. والله لو واظبنا على هذا لوجدنا في حياتنا بركة، ولوجدنا للقرآن لذة عند قراءته، لأننا نقرأ لله. لكن كثير من طلابنا لم يجدوا ذلك، لأنهم يقرؤونه للناس. يرتل في المحفل، يرتل في هذا فقط. لكن إذا قلت له متى آخر مرة قمت الليل؟ والله ربما منذ سنوات. هو يظن أنه يرتل الآن. لا، لابد أن نفهم هذا أيها الأحبة، ثم نفهم طلابنا، ثم ننفذ أمر الله أن يكون لنا نصيبا من قيام الليل. نعم. Beliau mengatakan tartil hakiki, membaca Quran secara hak, secara benar, yaitu ketika di malam hari, dengan dalil firman Allah SWT, ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattil qur'ana tartila. Dan dimaksud tartil ini adalah ketika kita membaca di malam hari, cuma yang tahu dia dengan Allah SWT. Kita memperbagus bacaan kita, mujawwad, bacaan yang enak, cuma dia dengan Allah SWT. Itu tartil yang hakiki, bukan di hadapan manusia, bukan di YouTube kan, bukan diviralkan, tapi dia benar-benar ketika malam hari tartil baca Qur'annya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah namanya tartil hakiki. Maka dari itu, untuk menghasilkan itu semuanya, kata beliau, li mu'allimul Qur'an alaihi qiyamul lail. Maka seorang guru itu diharuskan, diwajibkan untuk bisa bangun malam dan membaca Al-Quran, bisa tartil hakiki dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. أيضا أيها الأحبة، من كان معلما للقرآن أو متعلما له، الأصل أنه أكثر الناس أخلاقا طيبة. هذا أصل. كل من يتعلم القرآن، كل من يعلم القرآن، الأصل أنه أكثر الناس أخلاقا طيبة. لماذا؟ لأن القرآن كتاب أخلاق. ولذلك عائشة رضي الله عنها عندما سئلت كيف كان خلق النبي صلى الله عليه وسلم، هي لم تقل كله أخلاق. نحن نعلم القرآن، إذا لابد أخلاقنا أن تكون سوية. كان خلقه القرآن، وفي رواية كان قرآنا يمشي على الأرض. إذا كتاب أخلاق. لأن اليوم نشكو أيها الأحبة معلمين القرآن، طلاب القرآن، لكن أخلاقهم سيئة. هذا كتاب أخلاق، ليس كتاب للترتيب وتحسين الصوت، كتاب أخلاق.
خلاص كلما تعلمت القرآن كلما ازددت خلقا حسنت أخلاقه